Sans réponse. Les policiers sont inquiets. Ils vont interroger les voisins qui ont peut-être des indices. Il y a eu du bruit et tout. On ne sait pas ce qui s'est passé, ils sont partis. Quand est-ce qu'il y a eu du bruit? Tout à l'heure là. Ah ouais? Après ils sont partis. Beaucoup de bruit? Beaucoup. Des cris ou... Non, c'est pas des cris. C'était des gens qui parlaient, je crois. Après ils sont partis. Ouais, ça criait, ouais, c'est pas moi, tout ça. Laissez-moi madame, j'ai entendu tout à l'heure. Laissez-moi madame. Il me semble avoir entendu ça. Après, j'ai pas calculé plus que ça. Et en fait, il y avait quoi? Il y avait des hommes qui étaient là? Ils parlaient avec... Ouais, ils parlaient. Après, je sais pas ce qui s'est passé. Il est toujours dedans ou quoi? Ou il est parti avec Ah, je sais pas du tout. Et vous connaissez le monsieur qui habite en face? Visuellement, vous voyez qui Le c'est? monsieur qui habite en face, En là, face, là, ouais. Oui, je le connais. Enfin, je le connais. C'est un jeune, nouveau voisin, ouais. Il a quoi, une vingtaine d'années, 30 ans? Ouais, moi, je dirais plus 30, 35 ans, peut-être. D'accord. Après, ouais, c'est un petit peu difficile quand on connaît pas trop les gens, quoi. Enfin, Ouais, moi, bien depuis que sûr. j'habite là, on s'est croisés quelques fois, mais pas plus que ça, quoi. Bah, les options, c'est simple. Soit effectivement il s'est fait frapper et il fait un malaise, il est KO ou plus gravement blessé. Soit les individus ils l'ont emmené ailleurs et puis voilà. La vie d'un homme est en jeu. Les policiers décident de forcer la porte.